Súmai rud a féidir le teiceáil ar bherim. Feictar n-Ainmhithe, glasraí, toraí, inneara, go leor eile. Smis Michael agus neo be mu ag fóil faoi hicíní. Is éon bhean féidir iad sicíní. Tá gop bag ar sicíní agus tá cosa baga ag chomá. Deirtar go minic nach féidir le sicíní eitilt, ach ní deir an fíor a chorbe. Tá sicíní lá nábalta eitilt, ach ní sin áthol roáda. Tugtar cearc ar hicín buran agus tugtar colach ar hicín ferran. Tá céad cearc na gúnaí ar a bherim seo. Chuinnítear cearc maiall ar nimhcha. Berin siad bag na chula lá. Céan de sin go merin sin is múna 3 bliana. An rasad gur harta 70,000 pór ar éan bháin. Tra ánéas go áirús chearca. An rasad go bháin siad is hain. Bhain siad úsáid as tusta agus créir a tála le fáil réile a cholastálathe in na gud creti. Tá táchach go gurtar millióní bia a fáil go na cearca ru an lei, má go dáas an go leor faoine bhthab le ifcha i bhre. Is féidir fuideach bia ús óp an is rís freisin, ach tá na millióní bia níos choláine. Tá na cearca seo ansáasta mar go cearca Físeáin iad. Céann sé sin go mbíonn siad de mufainn a ru an lei. Mar sin hain, beirinn siad a nimhcha agus sainn siad a cholas sa gró. Cahamad iad a chuineal sira bhuial ó n-Ainmhithe inus an tuna agus an mince. Cabhrann na sconsa léinn, chomálan ar mad an málaí, bácachar na n-Ainmhithe sin. Well, snáim sin neo, go dtí chéidir eile, slán go fóilach. FHADA lena chur. Tá buch ó fada, buch ó fada, buch ó fada lena chur. Súla móra móra, súla móra móra, súla móra móra ina cheann. Tá súla móra móra, súla móra móra, súla móra móra ina cheann. Tá bean a rua rua, rua rua rua, ag an léimar rua ráfach. Tá bean a rua rua, rua rua rua, ag an léimar rua ráfach. Hi, is Bailiúchán, agus is speisial an bheith déanamh aon, mar shampla, gealhain, spidóga, magna agus dúirdain. Uair is sad cén fámín dúirdain ag dúirdáin, mar nach cuioine le na focail. Fís gile, síl chuos fear le hain a bhela thug de dheordain na beatán éana chrucha, agus sin a dhéanamid inniu. Seo méid atá ag tasa wet. Síalta aon. Mel, Seangan fada, Buscalone, Rulla popid lettuce. Dús chur na síalta éaniste sa Buscalone. Din cínta gúil an bar chorm le go glútafar an Rulla popid lettuce go homlan. Inis chur an Rulla popid lettuce iste sa Buscalone, agus tusa ag dúirta melead. Bí láfas mártha agan inis, ba núsa de sa bhéir chuna bhile lethe ar an rulla. Agus smúd ag gobar ling ag chur meala ar an rulla, bí síalta éananig déanú den rulla mar seo. Nuair táid cléochníthe leis an mil, is féidir linn an rulla a chasa timpeall sa Buscalone chun síalta éananig déanú den chud eile. Fágar latífa fad n-Ainmhithe le go méid deise go timú. In sin fá Seangan fada agus cur tíos na páile. Cur snáimán le go méid tú nána chrucha. Seo ceann a rinne man níos luche. Inis tá beatán aon álan agam a bheallas na hain. Tá mé ag súil go mór le bheith breanú orthú. Sin é weimse neo, go dtí chéadú eile, slán go fóil.
Anish, tá sin am de cheistena casta. A bhfuil tusa I de hanolaí n-Ainmhithe. Tá stáda chudólis leis de ceistena seo. Ceiste héin. Céad uaireanta in aigean le a chahan ol fenda igithe bambú. A. Uair bháin. B. Suas go hocht nuaide. C. Suas go gáuair diag. Nu D. Ceide thuaire fihid. Bhfuil tuair bagad? An freagra ceart ná. C. Suas go gáuair diag. Cá bhain siad an tám. Yum, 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 yum. Ceiste dó. Céad spíce a bhíon ar thorcáin. A. Tíchin. B. Trímhíle. C. 3,000. Nu D. 3 mhilliún. Stólam go le ceansa gumsa. Sé gutsa? An freagra ceart ná. C. 3,000. Anna chain séireach. Agus na ceist dhearnach. Céad fiacla a ásan agus a chailann seirc ina saoil. A. Tríocail. B. Tríchéad. C. 3,000. Nu D. 3,000 fiacla. Slór son. Leis, an freagra ceart ná. D. 3,000 fiacla. Sin hanna chud go deo. Sumir de féidir le Aip Cúla4. Feictir n-Ainmhithe glasraí toraí inará agus go leor eile. Smise Michael agus neamh bems ag fólam faoin rudaí áastar ar a bherim. Is polaháin a seo, fástar glasraí toraí agus livanna is sin seo. Tá go deas te tíbhar sé agus is má leis na toraí is na glasraí seo an teas mar go gosann se le thub fás. Tá éras chinálta aonn seo an éiring, níonn se róthe na ró uair go minic, ach tá san I lug go mbíonn se an loch scáitií. Chomara sin bíonn siúcán na ruin íomhre agus ag tús an ára, mar sin fásta go leor toraí agus glasraí I bolachaláin. Is glasraí an cucumber tá se FHADA agus tá dá glasir. Cuirtear a cucumber ag tús an tára agus baintear é idir lár agus deir an tára. Is mar a daoine cucumber a iche ina go salad. Tá se lán le vitamíní is tá se full an ruit. An rasad gur isce an ucha cúg fan géag go cucumber. Is tára é an tráta cé go gapta gur glasra. An tráta críne agus bog. Bhíonn dá glasar tráta nar a ásann se ar dús agus dá dearg nar se abi. Tá san teasón na trátaí le go méid sin ná fás agus tá bráte istin seo. An rasad gúil trátaí sa spás. Chuirne sa síalta trátaí sa spás a feiceáil méid dí sin ná fásan. Is luh a basil a dear go glasa ar agus tá siad deas mí. Tá ghuiil ag blanda seo le mintis. Is é basil an cóábhar is tábhachtaí san an blasta pesto. Seáim sinneo, go tí chéidir eile slán go fóideach. Nachlóchan rud é arable, rubble, rubble, arable. Nachlóchan rud é arable, rubble, rubble, arable. Cowring chase an ishka, rubble, rubble, arable. Is cowring chase na crínta, rubble, rubble, arable. Scoobin shake quilloga, rubble, rubble, arable. Scoobin she meal toga, rubble, rubble, arable. Cowring she my laba, rubble, rubble, arable. Cowring she hundrapa, rubble, rubble, arable. Hi, is Misha Redden agus is Evie Lumsa n-Ainmhithe. Inniu, bei mudgy Jenny Bregan the Gach as learhard gaeilge borge. Seo a méid bhés de dheart. Learhard gaeilge borge. Réis. Ham.
A dog tú fáid ar bheá, go mín cydrig sprí le rudaí a dhéanaan strop go minic. Mar hampla, is spread am a fishing vig bregan ar bí a bhéin sa gliogar at. Is craft bregan a bhés a dhéanú a giniu, agus tatnói na framna go mór le a chat sa wala. Ar dús, fáil ar hajliada ge borge agus pan, be codí díart ó gine fuasta don chud seo. Is such an pan chun pull bug buide a chur sa learhaj. Breir síosar an learhaj leis an fan agus chuirtí tú pull bug inchi. Anis, fáil granny ríise agus táistí agur iste sa learhaj cinnar chin. Anis, bain crahim mai as an learhaj. Ar chulta sin, tatnóir sé sin go mór le a chat. Be cat múchara in éile mo fishing bug, go cinse be arm cin eile a dhéanú dá. A ríist, fáil learhaj leada go borge agus pan, úsar an pan le pull bug buide a chur sa learhaj. Fáil granin ríise agus táisí I chur granin ní ríise iste sa learhaj. Agus sin na Roshan Hara vision play. Near Gach couple of moments arm. Be ma fishing bug spreelish or fight earntelch like. Tem kinche J. Slang a fall. Anis, tá sin an de ceisna casta. A bhfuil tusa de hanálaí n-Ainmhithe, tá stáda chudáis leis na ceisna seo. Ceiste héin. Cé cho FHADA is gur féidir le dúrach anála chimeada stig. A. Cúig hecint, B. Cúig námant, C. Cúig námant, nó D. Cúig lá. Ní túra me gom. Sé gutsa? An freagra ceart ná B. Cúig námant. Níl an héana sin íanamh. Ceiste dó. Cé cho FHADA sa ásan an nathirnimhe an buach seapaide. A. Sig go bháin, B. Cúig sig, C. Trí sig diog, nó D. Fiche tríg. Cad a ceapan dó? An freagra ceart ná trí sig diog. Ar bhain an bul le ceanna cosúd. Ceiste trí. Cad a dhéanann gecko nuair a bherann crachadóir ortha? A. Toslíonn siad a scradíl, B. Scuilann siad leis an eiribal, C. Churann siad blá láidir amach, nó D. Canan siad árán. Ba bheag an chomhar é sin. A freagra ceart ná B. Scuilann siad leis an eiribal. Ní raibh an ceann sunróilg. Is amí rud ar féidir leat a eiceáil ar an bhearm. Feictar n-Ainmhithe, glásairí, torthaí, inálra agus go leor eile. Is mis séna agus inneo bé man a fólam faoi wacha. Is n-Ainmhithe fearma iad macha, a bhfuil soc, cos a geara agus turbal catach arthú. Bí an dachanna éagsúla ar wacha, bandarg, dan agus dubh. Tá is cinn 300 fearmach in éireann inneo. Tá chud is mó acu a ggurcaí agus sa gáháin. Tugtar cráin ar wach bháinan, agus tugtar colach ar wach idan. Tugtar banmh ar wacín óg. Is n-Ainmhithe an gláán iad macha. Ní má lo salachar ar chorbe, agus cuinnn siad a dimpelacht an slachtúir más féidir le. An bhfuair said nach féidir le macha a bheith cur ális, sin marall nachhfuil farga ális acu. An simú. Ichiad macha beag nach gachrad. Is má le glásairí, torthaí, bláhanna, imeacha, iasc agus fiol. Tugtar fuileach bia den na macha ar an bhearm seo, agus taithníonn sé go mór leo. Tá rarc na súil go donna ag macha, ach tá bála an láidir acu. Úsáid an macha as suc le tochailt agus le bia a bhrá. Tá átainna san Eorop ina núsáidtar macha chun strofal luachara a ansú. Cúnaíonn na macha sa teid seo le chéile. Is n-Ainmhithe cáidearfacha iad.
Mar sin, bhíonn siad níos sásta agus níos sláintúla nar bhíonn cóladar acu. Is mála mucha cóladar daoine freisin. Tá siad an-éasca le tréinál. Níos éasca na mádaí fiú. Cuineann rions daoine mucha mar fataí, agus tuigim cin fá. Tá siad an-chordúil agus réithúiseach. Sin é weimse don láine, go dtíon chéadar eile, slán go fóil. Tá arcear rón srón bhanach, arcear rón srón bhanach, arcear rón srón bhanach, arcear rón srón bhanach. Ihin sé tí srón bhanach, agus glas rí srón bhanach. Ihin sé tí srón bhanach, glas rí is tí srón bhanach. Tá arcear rón srón bhanach, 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 arcear rón srón bhanach. Hi, is Bailiúchán agus is bralam n-Ainmhithe. Inniu, bí muid ag duine bhlaba de hamster, seo méid atá ag tasa wet. Bailiúchán, scuba paintala, glue, tuála pauper, paint, isce. Fá glue agus scoop paintala agus cur glue ar na Bailiúchán. Inis fá tuile Bailiúchán agus cur ar bhord na cín eile iad. Cur glue ar na tíomhna agus cur tuile Bailiúchán leis. Conní ort go dtí go mbeidh na bailí soch ard go mbeidh an hamster bra sábhad duna leaba. Nuair atá sé sin ar fad an tagad, fágar leatí bheith le go drimú an glú. Nuair bheidh sé term, is féidir tuála pauper chuirsteachán mar asar. Is féidir an tuála is trócair dús le go mbeidh sé bra comportocht an hamster agus go mbeidh sé te teolaí agus é na hola. Seo cána rinne man níos rúthe. Tá sé bra term inis, mar sin tá mai chuna i bháisiú. Agus sin é, tainneo siad seo go mór le a hamster chubby sa mála. Sin é weim sin neo, go dtíon séirdúr eile, slán go fóil. Inis, tá sin am de ceiste na casta. An bhfuil tusa de hanolaí n-Ainmhithe. Tá stáda chudáis leis de ceiste seo. An chéad ceist. Is sasanna bhaird íosc orga go dtí go raibh sé A 3 bliana d'aois, B 23 bliana d'aois, C 43 bliana d'aois, nó D 75 bliana d'aois. Sin críanna, cad a cheapanta. An freigra ceart ná C 43 bliana d'aois. Sin ársa. Ceiste dó. Céach ó fada sa hógann sé ar olfenda nua bheidithe a súile oscailt. A. Rá námant, B. Rá lá, C. Rá cheachtain, nó D. Rá bhí. Nadidir ó halabh dáhain. Agus an freigra ceart ná D. Rá bhí. Sin fada go leor. Agus a ceist dhearnach, cad tá sanúil fé chuaile an chimílíon. A. Athraíonn méid na súil gach lá. B. Tá cumas raircacha sa túil clé a bháin. C. Is féidir leis na súile fiochaint I náisiú ag súile. nó D. Is féidir le blaat trí na súile. Ní féidir. An féidir? An freigra ceart ná C. Is féidir leis na súile fiochaint I náisiú ag súile.
ach sé sin marúlach. Is somewhere the phase let echo ar verum. Feictir n-Ainmhithe, glasrí, torí, inra agus go leor eile. Is mission Michael agus inniuh bemas ag fólam faoi chuide. Tá chuire ar teann na n-Ainmhithe is coitanta ar dam. Bhí na bhharróir ar airmacha ach tá cuire fian an freisin. Is n-Ainmhithe má bhéidir íon chuire. Tá clós a FHADA ortha agus tá súra drillarógacha eice. Is féidir a cuire bag na cholarrod atá impel arú eiceal, gan a glógan na chasan. Tugtar cuire ar chuir wuran agus tugtar rotha ar chuir airan. Tugtar uam ar a cuire óg. Nar tá glád chuireach le chéile tugtar tréad orthú. Is lovitóí in na cuire, cearan se sin go nisin se plandaí an. Ichin cuire in éiring fér an chud is mú. Tá strún dhéar a cuire, is féidir ó rudaí a bháilú le fharraga ar an éitan agus ar a gosa. Fás an olainn a chuire, is féidir an olainn sin a bheith bán dam tumhnú glas. Is marall ar an olainn seo a thóg an fermóí cuire. Bartar cuire uair sam léan. Tugtar lumra cuireach ar méid olainn a anmuid ó chuire óán. Tá olainn alhuachar ar fud an dam. Úsáid am olainn chun éadí gíomhre a dhéanamh. Geantaí, scarfannaí, hátaí, mitógaí agus go leor eile. Fámas baine ó chuide freisin. Úsáidir baine cuireach an cáis a dhéanamh, má hampla feitte. Bhíonn feitte le fáil is ealaidí go minic, tá se go hálann ar fíte. Sin áim se go láneamh go dtí chéadú eile slán go fódach. Who's a crown? Pandarua, who's a crown? Pandarua, who's a crown? Who's sound in a chola? Ehin she bamboo, ehin she bamboo, ehin she bamboo. Shin on Pandarua, hey, top Pandarua, who's a crown? Pandarua, who's a crown? Pandarua, who's the crown? Shin on Pandarua. Arable marlaba, arable marlaba, arable marlaba. Shin on Pandarua. Hey, ta Pandarua, who's the crown? Pandarua, who's the crown? Pandarua, who's the crown? Shin on Pandarua. Shin on Pandarua. Hi, it's Misha Redden, agus is even sa n-Ainmhithe. Inniu bé moji Jenny Brigham do wadu a stocky. Seo an méid bheith díthart. Stocky, stocky, agus chilú stocky. Tá me chun Brigham a dhéanú do mo wadra. Bran. Ag bunt úsáid as stocky. Tá go leor acu agam. Tá do bháilú sa ar na stocky. Is mail le mádaí éon rud a bhfuil do bháilú ar. Fiú me tetar díra a néad do chuid stocky a ní. Bed do bháilú go fáil orthú. Codín sé lá nar a bhíon na cuaí orthú. Mar hampla nar a bhíon tú ar scáil ná muochla do chuid cairde. Jenny an cinseo cúis is smáilm na deith na deasta ar, agus is cinseo go datna siad le brand fásta. Ar sin, tá sí brú na stocky iste an. Coinní ort ag brú, agus ag brú, go dtí nach mé spás ar bí fuacha agad. Nuair tá stocky mór lean go bell, higlaat, slím a chur an. Na nát dití na stocky má. Tá neart stocky fuacha gom, mar sin higlum cin eile dhéanú.
Agus sin é, tá rig an jazz first genta agam dom bháú. Sin é bhí am sinniu go dtíon chead uair eile slán go fáil. Anis, tá sin am de ceiste na casta. A bhfuil tusa de hanolaí n-Ainmhithe. Tá stáda chuideolalas leis na ceisna seo. Agus a chéad ceist ná, cén ceanna chu seo a thá-fír fé íoc hamster. A. Fásan siad saníthe bháin. B. Titan siad amach go minic. C. Fásan siad go deo. nó D. Lúban siad ar ásan siad. Nim rán sa gumsa fé íoc hamsters nadidir futsa ach an freagra ná C. Fásan siad go deo. Ceiste dó. Is féidir le turcathe fian rith ar luas suas go A. 2 km san uair, B. 10 km san uair, C. 10 km san uair, nó D. 200 km san uair. Íl turca chu tapig sin na bhfuil. Níos a gom héin. Ach an freagra ná C. 10 km san uair. Bhór tusa é sin. An cheist dhearnach. Tá fácún níos tapúla ná. A. Córásaíochta. B. Sicíneagra. C. Eitleán. nó D. Luas an tulis. Ach sé sin tapig go dain héanaig. An freagra ceart ná A. Córásaíochta. Conas go bhfuil si chu tapig sin.